Eza dadi ebya kandi binde banonye bye. Yesu yo wakakuja ngo ninjinywera ki yonkanda kigambe kinjinywera eyine mugasho gona takana ko lyota Kandi abanywani banje shimye kandi bajyamunere tamani gitshiza. abo banywani bawo mukamutama kagamba banywani borwo mukakungwa kakakunka kushisha mwene hati yo kumwana mutamwana gitshiza nonda gachi Konka nyonda ndi mushobora mwena mani gitshiza nagabantu bakuru bonka. Yesu Girlfriend wanje nyanyi. nakwanga mwene chikumasa mwabikozere yo wakugize ngo wayi namani gitshiza omukazi takukorwa hono Hariho wangambire konka nyangwa mani. mukabuzima kazayishume kushoma hata no mabrusi nabanye no gukurga hato ngambere cyo kura no yenda ndikuhereze utumutuma kushoma Ati dadi nomanya wabanonda kumwishomera. Yonguri sente ogumpereze sente. nguzente yona esente menzu kuhereze nora nko kwite bintu wabiheza hono ombwire bo mishono ja kubota ebe bintu kandi njangwe bindi ni ebintu binakoze ninga koriwe zente zirwo nebyawe hatu ndaguze na kuhereza ukakumanohereza girlfriend ogo no ha girlfriend akabiri akabihezaho bona aza kugumana ibo Ashidada tagumana nazabirwa kiti kumunywera kandi. mporozi ko kunywa kandi ejo yuba kujya ngo kandi ninjinywa amanje cishe just ninga ninjinywa kwito gwire nguntakagarka marwa kano manka juno marwa just nje cyanyiraza ngatanga kunywa kandi wakuze ngo amanje cishe mu kandi bet akakana buzima akakana obano shanyoko obano shono shomu kikachito nkatara umwana ari kanta kure bamuntari nakakujinka nkagize ngo nosha ko kanto kunshi konka kungiye kucyoroza nyina no shanyoko